Mon indicible, mon attache, ma terre, ma racine, ma ressource, mon mystère. Il y a une beauté dans la patrie, quelque chose d'irrationnel, de puissant, de charnel. Mais c'est ma patrie à moi, qu'est-ce que tu viendrais y faire toi? On a tous une patrie, rentre chez toi. Ici, il n'y a que des gens comme moi, puisque nous sommes tous nés là. Des frontières nous enserrent, ma terre est comme une grotte. C'est le sang qui désigne mes frères. A-t-on déjà vu une interpatriote? Moi, j'aime chanter l'international. La nation. Ses frontières sont politiques. C'est un rêve, une mystique qu'on déploie par la pensée. Quelque chose qui résonne fort, un cri à quoi ça rimait à l'est et l'ouest, au sud, au nord. Liberté, égalité, fraternité ou la mort. La patrie, j'aime pas ça. Ou alors, d'accord, va pour la patrie, avec un grand P comme la paix, celle qu'on ne connaîtra jamais tant que les patries resteront fermées. Ma patrie, c'est la terre, c'est ma souche, c'est ma source, c'est un espace sans frontières, autre que les cieux et les gouffres, que les bandes de l'imaginaire. C'est une étendue si vaste que quand je ferme un peu les yeux, je m'engouffre dans d'étranges crevasses qui conduisent au juste milieu. Milieu avec un grand M, tu sais, comme quand on aime. Si ton sol est mon sol, si ta chair est ma chair, alors, d'accord, compère, ma sœur, mon frère, mon autre, d'accord. Dressons-nous ensemble face à l'horizon et osons défier l'infini. Nous sortirons de nos prisons et bâtirons la vraie patrie, le dernier pays. Et dans ce cas-là, allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie. C'est le signe d'une époque, la médiocrité de ces tyrans, qui tweetent et organisent le choc entre deux banquets branlants. Quand un petit roi capricieux couronné par des actionnaires devient le manager haineux qui fait tirer les prolétaires pour engraisser ses potes mafieux et finir ses jours millionnaires sur une île artificielle, dans une dystopie glacée, dans le ghetto des poubelles des rebuts de l'humanité, on sent bien que quelque chose touche à sa fin. C'est le signe de temps terrible quand même nos chefs bandent mou, que leur parole est inaudible, que leurs fidèles valent pas un clou, qu'ils manquent presque toujours leur cible, s'excitent vainement dans leurs égouts pendant que le peuple insensible se détourne et dit: tyran, tu n'es grand que parce que nous sommes à genoux. Mais regarde, l'étendard sanglant est levé, l'étendard sanglant est levé. C'est le drapeau rouge, tu reconnais? Il est fait du sang de l'histoire. C'est la sève de notre mémoire, de celle de ceux qui ont versé des larmes et sont passés des rires aux cris le jour où ils ont pris les armes que le destin leur avait fournies et sont entrés dans la lumière, tombant les uns après les autres, prêts à se faire cribler la chair et à donner leur corps au nombre, quitte à fleurir les cimetières, sachant qu'un ami sortirait de l'ombre à leur place, dans leurs traces, le cœur lourd, les yeux brûlants, remplis de tant d'amour pour les vivants et de dégoût pour ces rampants, ces lâches qui tirent sans gloire et font le service après-vente au JT, piteux soldats laids, dérisoires, d'un ordre en train de s'effondrer. Puis on vautrait dans leur ridicule qui zone sur l'échiquier foutoir où leur humanité capitule. Moi, j'ai un drapeau noir, car nous avons connu la nuit et les abîmes qui s'entr'ouvraient et l'appel enivrant du puits à nos pieds épuisés par la course effrénée, le vertige, les hoquets de nos souffles serrant nos cœurs paniqués, le vertige, ces nuits si tièdes, où l'on se blottit contre soi-même dans le maquis, dans la pinède, et où l'on prie tout bas des dieux auxquels on ne croit même pas. Nous sommes en deuil, nous sommes nés en deuil, et chaque jour nous viennent de nouveaux deuils. Adieu la peine et le plaisir, adieu les roses, comme chantait l'autre. Adieu la vie, adieu la lumière et le vent. Adieu la paresse et les mornes journées. Faut se lever tôt et faut pointer, faut pas traîner, pas rêvasser. Adieu tous nos ébats, nos épanchements intimes, ces délicieux instants entre pétoche et frime. Nos romances sont monétisées par la firme, ils font du fric quand on s'envoie des rimes.
Adieu à nos désirs, nos caresses effleurées, et la simplicité de nos lentes idylles. Adieu tous ces plaisirs volés, adieu le temps des anonymes. Bye bye les abeilles et ciao les bêtes, et puis les fleurs, et puis les feuilles. Adieu la lenteur et la fête, nous sommes nés dans un monde en deuil. Pour toutes ces vies broyées, pour tous ces êtres brisés, pour ces amis que l'on regrette, ces noms perdus, tous ces poètes qui nous abreuvaient de mystères, pour ces héros de l'ordinaire que nul n'épelle, fauchés lors de modestes guerres souvent cruelles, tous des enfants de Robespierre et de Louise Michel. Je suis en deuil le soir, et le matin, chagrin, et puis le soir, cafard, et le matin, putain, encore un matin, et rev'là déjà le soir, c'est peut-être pour ça que je fais que boire. Je suis né sous un drapeau noir, écorché par des siècles d'exil, une généalogie de larmes, de cicatrices indélébiles, de coups de fouet, de gifles, d'alarmes. Je suis descendant d'esclaves, mes cheveux en disent beaucoup sur moi. Dans mes veines coule de la lave et la révolte me tient au foie, parce que moi, tu vois, j'ai tout gardé au-dedans de moi. La douleur de mes ancêtres, et cette vengeance aux abois, et cette incapacité à être, à exister, tant qu'il restera un seul roi à décapiter. Cet absolu de liberté qui me fait bouillir de colère, me jette au devant du danger et me dévore et me cancère. Je suis né le cœur naufragé. Mais regardez, l'étendard lumineux s'est levé, d'un jaune fluo à la délicieuse incongruité, qu'on porte haut, qu'on porte beau, nous, la génération zéro. Entendez-vous dans nos campagnes et nos cités, et nos ZAD, et nos ronds-points, et nos places mugir ces féroces soldats? Des soldats, tu parles. Les soldats, ils ont un code. Les soldats, ils ont une cible. Et beaucoup partent dans leur exode dans l'espoir vain de se rendre utiles. C'est vrai qu'ils tuent et qu'ils conquièrent et qu'ils massacrent et puis qu'ils pillent pour le compte de sales milliardaires et que le képi m'est bien pénible. Mais ils ont rien à voir avec ces bêtes, avec ces féroces sauvages qui s'arrangent pour viser la tête et touchent une prime pour leur courage. On les envoie purger les villes de la canaille contestataire. Ils aiment le sang, les larmes, la bile. Nous sommes la proie de mercenaires. J'ai l'œil crevé. On devine l'os de mon crâne. Des bouts de ma tête sont tombés. Je suis diminué. Je veux plus pleurer. J'ai cessé de gémir. J'ai appris à haïr. J'ai l'œil crevé. J'ai la mâchoire brisée, les mains arrachées, les pieds cassés, les os dézingués. Je suis passé sur le billard. On m'a mis dans le coma. J'ai passé des heures dans le noir. J'ai rêvé à des mondes en joie. Et puis, j'ai perdu la mémoire. Mes fringues sont couvertes de sang. Pourquoi? J'ai perdu la mémoire. Un bourdon lancinant dans mon crâne tout gluant. Pourquoi? Je ne me souviens de rien. C'est comme si je venais de rater des millions d'années et d'un seul coup me voilà jeté dans un futur gris et fané. Un monde sans teint. Et ces types indifférents. Non. Méprisants, non. Débectants. Ces types purement écœurants qui se relaient à la télé pour me traiter de violent. Pourquoi? J'ai tout oublié. Me reste plus rien. Pas même un peu de chagrin. J'aimerais me mettre en colère, taper sur les murs, crier ma déprime, mais je crois que j'embête l'infirmière, elle augmente ma dose de morphine. Tais-toi, mon vieux, calme-toi, tais-toi. T'en as pas assez vu, je sais pas, je me souviens plus. Il me reste plus rien, à part ma boule de fringue tachée de sang, trouée d'impact, criblée de vide. Paraît que c'est le prix de la révolte, qu'il faut être prêt à prendre des tôles et ces traces gênantes dans ma culotte. On dirait que j'ai flippé face au flashball. Une lettre dépasse de ma poche arrière. Elle me bouleverse, elle me détruit. C'est mon écriture pourtant, oui. Je la reconnais à ce style qui s'envole et se perd. Je dis à l'homme que j'aime qu'il est mon univers, mon soleil et ma pluie, qu'il est mon infini, qu'il est l'hiver paisible qui régénère ma terre, qu'il est le printemps doux qui rappelle la vie, que son sourire m'étreint comme millions de caresses, que ses caresses me troublent et m'extasient, que son regard me brûle à en mourir d'ivresse et que mourir, après l'avoir connu, l'avoir goûté, l'avoir aimé, mourir n'a plus rien d'une tristesse puisque j'ai vécu 100 vies par lui, tant d'aventures entre ses bras, tant de plaisirs soir après soir, et que sa chair dans ma chair a fait de moi un cosmonaute de l'indicible, immortel d'avoir trop vécu contre son corps, sa peau humide, 27 000 galaxies perdues et une escale par l'Atlantide. Et je décris son rire léger, et son souffle précieux, et son regard habité par un cœur trop généreux, et je pleure de mon seul œil valide, des larmes, du sang et un étrange liquide qui a une drôle d'odeur. Allô, docteur?
Le service est saturé. Vous pouvez rappeler plus tard? J'attendrai donc pour ma dose. De toute façon, c'est sans espoir. Plus rien ne peut me suturer. Vous m'avez arraché quelque chose. J'ai oublié le nom, le visage de cet homme. Il était là à mon chevet, très gentil et inquiet, et ses yeux mauves me regardaient, me sondaient, m'espéraient. Mais je ne sais plus rien de lui. Je ne distingue que sa silhouette, ne reconnais ni sa voix ni ses habits. J'ai pas osé lui donner sa lettre. Il a dit qu'il reviendrait demain, les parties lourdes comme une enclume. J'ai même pas pu lui tendre la main ou dire un de ses mots de coutume. J'avais beau partager son chagrin, je ne reconnais plus ses effluves. Il m'a juste dit, avant de partir, « Pourquoi? Pourquoi t'es allé là-bas ?» Il m'en voulait un peu, pauvre vieux. On s'aimait pour la vie et me voilà débris. Paraît que je voulais voir ça de mes yeux. Comment un président peut tirer sur des gueux? J'avais besoin de le voir pour le croire. Je voulais savoir. Et puis donner une seconde de mon temps à ces incroyables résistants qui dansaient entre les rafales en réclamant la justice sociale. J'ai vu de splendides opiniâtres qui riaient pour pas se laisser abattre, alors j'ai fait comme eux, danser, chanter, rigoler pour pas me laisser abattre. Et j'ai bouffé une Gli F4, une grenade désencerclante, assourdissante, abrutissante, la peau cramée, la chair à vif. Les androïdes casqués m'ont encerclé, mes yeux se sont fermés, le silence s'est fait. Bientôt rompus par le bavardage des installés dans leurs jolis costards, regards glacés, visages blafards. Paraît que c'est de ma faute, que ceux qui sont contre l'ordre des choses méritent leur sort, méritent leur mort. Alors, aux armes, citoyens, écoute ces mots. Aux armes, citoyens, écoute-les bien. Ils ont les armes, ouais, mais nous sommes les citoyens. On crache nos larmes, ouais, mais on fonce main dans la main, on forme nos bataillons. Marcher, toujours relever la tête, refuser de céder à des salauds brouillons qui contemplent les flammes depuis leurs fenêtres en faisant chauffer les pales de l'hélico. Il faut brûler tous les fouquettes. Aux armes, citoyens. Aux armes, c'est pas des mots en l'air. C'est pas un propos de cocktail, une fiction pour faire mouiller mes mères, une révolution en dentelle. Aux armes, c'est pas se lever un dimanche et s'habiller convenablement comme pour une fête ou un enterrement. C'est pas se lever un dimanche et puis lâcher dans l'isoloir un vote qui nous rend la patte blanche juste avant l'apéro du soir et nous laisse tranquilles pour 5 ans. On prend pas les armes tous les 5 ans, en laissant entre-temps les vautours nous dépecer, nous déshumaniser, nous rendre chaque jour un peu plus sourds. Osons la citoyenneté. Et sans berger, soyons des brebis égarées trottinant dans les vallons de la liberté. Vous ne vaincrez pas la peste en vous rangeant tous les 5 ans fiers comme des pans derrière un banquier ou n'importe quel tueur masqué que le mauvais sort et Paris Match auront décidé de nous fourguer, les vaches. Le fascisme n'attend pas gentiment la prochaine élection pour nous croquer. Il jaillira au bon moment quand vous serez bien anesthésiés derrière vos barrages chancelants emportés par les grandes marées. Moi, je voudrais bâtir un barrage contre le pacifisme. Je vais pas me faire que des amis. Tant pis. Aux armes, c'est tous les jours. C'est ne pas se tromper de combat et calquer des pensées toutes fraîches quand surgit enfin de l'inédit et sortir les vieilles théories comme une défaite sans comprendre que ce qui n'est là n'existait pas, ne se qualifie pas encore avec vos mots morts et vos slogans caca. Ce qui germe là, ce grand éclat, c'est notre défi le plus grandiose qui ne nous demande qu'une chose, qu'on ose. Qu'on ose et puis qu'on donne un peu de notre personne, de la force, de la sueur, du courage et de la patience, de la bienveillance et de l'ardeur, et la plus pure intelligence, celle de savoir écouter, pas écouter, entendre, même plus entendre, vibrer, ressentir, et puis comprendre. Comprendre que bas dans ce chaos, dans ce brouillard, cet entrechoc, un monde qui s'entr'ouvre de nouveau et se fait flinguer par des vieux schnocks, des vieux de 20 ans, de 40 ans, de 60 ans, de 3600 ans et des poussières aux visages sombres et aux yeux morts, qui se branlent en lisant Adolphe Thiers, ont des sueurs froides devant Karl Marx et rêvent d'un nouveau Thermidor plutôt qu'on leur recolle une taxe sur leur résidence secondaire. Ils ont des siècles de retard et ils sont en pétard et ils flippent. Pour la première fois depuis longtemps, ils flippent, tous ces régnants. Ils ont vu leur quartier assiégé, leurs voitures brûlées, des engins de chantier aller cueillir leurs obligés et ils flippent. Ils espèrent la vengeance divine qui viendra bientôt nous calmer. C'est qu'ils sont superstitieux, les petits vicieux. Leur Dieu a une main invisible et porte un nom de supermarché. Et ces gens qui auraient toute leur place à l'asile, on a choisi de les laisser nous gouverner, nous assiéger, nous affamer, jusqu'à l'apocalypse qu'ils auront causé. Quand l'eau montera, ce sera chacun pour soi. Nous sommes en train de construire méthodiquement
fanfaronnant notre malheur. Et avec le sourire, en consommant, jouant, chantant et en jouissant malgré la peur, malgré le pire. Et on sera tellement impuissant quand viendra l'heure, quand commencera le grand tourment. Ne survivront que les spéculateurs, ils auront prévu le coup avant et construisent déjà leur bunker car ils misent tout sur le néant. Gagnant, gagnant, game over. Et vous votez pour ça, à chaque fois. Oui, à chaque fois, dans voter, on entend vaut, non, ça vaut ce que ça vaut, j'avais dit que je me ferais pas que des amis. Mais rassure-toi, moi aussi je vote, hélas. Mais j'ai au moins ensuite la décence d'aller me taper une cuite pour me sentir moins dégueulasse. Et reprendre le cours de ma fuite, dans la machine, dans la turbine, dans la ruine. Tu votes, je vote aussi, et je pétitionne, et je manifeste. Soit que chacun soit libre de ses gestes. Moi aussi j'aime bien la fable du colibri, moi aussi j'argumente et je clique. Alors votez, votez donc mes amis, mais venez avec moi jeter des pavés sur les flics.